Ó Arkanor musolman ól, aijja Aikkafor mazé añárar IDP kemor mazé Ruáingga koumoré félai diyé de aijja 2012 óite loi. Arkanor musolman ól, honikkattú hotágan hóbor asé né? E IDP kemor mazé Ruáingga koumoré ki zulum gorér? Endilla Busidongor hárit, Rasidongor hárit, endilla Camilar mazé, ó baázi ól, Mog bagiye musolmanor maiyafuain, musolmanor murubbi ól, musolmanor gura gura fuaindóre zolor mazé koid banaiyóre raikké de, cúddor fuar muúntu maáre zulum goré de, cúddor bafor muúntu zíyore zulum goré de, cúddor báiyor muúntu bóinore zulum goré de. Ó Arkanor musolmanor, tuáñrare dhak maredde né? Ó Arkani ól, aijja tuáñra aramiyotor zagar mazé zai, tuáñra aram goródde, añáráre ki ki zulum goródde? E tuáñra beggúne nenor mazé dekór, tuáñra beggúne hane fúnor, suge dekór, yar fore yó añáráre kiyólla súraibálla buli óre nuaiyór? Dhak marer né no marer? Honikka zaibálla toiyar asó né? Asé né honikka? Nái kiyá? Hóde huzur, aijja boyan ín goitté hoité óiye de. Eçé boyanor mazé jihadolla hotá hoilé mottor naraye tokbir dile dhoóñr dhoóñr gorí óre Allahu Akbar hoi. Goittó zaito hoilé ezzone no tíyaibe. Beggúnottú decót zaibálla arzu lager né? Beggúnottú nizor decót zaibálla arzu lager né? Lager de no né? Lagilé Arkan hoódde eçé fañssúa lofzó asé diya. E fañssúa lofzór bútore zedin góli faribá, edin Arkanor bútore góli faribá. Keén hoiyí de? Arkanor mazé ze fañssúa lofzó asé, e fañssúar bútore zedin añára beggún góli faijjúm, edin añára Arkan decór mazé yó ki gorí faijjúm? Añára beggún e fañssúa lofzó inor bútore gólibálla toiyar no né? Hóde huzur, age fúni saá no foribó né ki ki? Ete gólite hoilé ór né? Ek lombor, ettú Allah. Ek lomboror mazé har bonda bana foribó? Allar bonda bana foribó. Yárfore ar, arottú rosul, rosulor ki bana foribó? Ummot bana foribó. Allar de Allar rosulor ummot bonibálla añárattún ar tinnán ham gorá foribó. Hoówan? Tinnán. Tin lomboror mazé ke, kettún kuwot, cokti. Beggúnottú ki lagibó? Arkan decór mazé zará añáráre neelai diyé, zará añáráre gór sára goijjé, zará añáráre tór sára goijjé, ítarallói mukabela goríbolla cókti no laibó né? Lagibó né no lagibó? Sair lombor, sair lombor gán ki? Ettún ettefak. Ki? Ettefak. Fañs lomborot en, enottú ki? Nomaz. Allah Rabbul Alamin Kurane Pakor mazé formadde, "Innal arda yarisuha ibadiyas salihun." Duniya yíanore Allah Rabbul Alamin banaiyé dé nekkar bonda ókkolólla. Hontarólla? Zobin yíanor mazé uggúa zodi kolima foróiya musolman no táke, endilla duniyair mazé bibinno dóronor dhoóñr manúic zedún dekór, zedún supar pawar ola dec ókkol nam fúnor dekór, zedún supar pawar ola mizail ókkol, dec ókkol, mizail ola dec ókkol asé, zetó dhoilla naingari manúic asé, iín beggún duniyair mazé basi tái faredde, Allah Rabbul Alaminor zobin yíanor mazé kolima ola baki asé dé tolla. Óine no? Tó huzur, añárattú din beggún asé. Añára Allar bonda yó, Rosulor ummot ó, añárattú tó cókti asé. Keén cókti asé? Góror mazé zodi honikka zodi eçé giya wa ki hoó de, ó bazi, onorár eçé tó mosóidot de théli ore loi giyó. Mosóid kuna funna gorí félaiye. Iínot kúb bol asé tó añárattú. Cóñço báiye, cóñço báiye hoijja diyé, bor báiye zaiyóre mari de félaiye. Kúb bol no né? Allah Rabbul Alamine Kuran Pakor ayat ibár mazé formar, E tinnán ham zedin tuáñrar bútore aibó, edin tuáñra beggún aññí Allar banda dó, añár Habib janab Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot boni faribá de. Edin tuáñra zobin yíanor girós boni faribá de. Yar age tó honódin no faiyúm. امتی اور بھی ہے، ان میں گناہگار بھی ہے۔ امتی اور بھی ہے، ان میں گناہگار بھی ہے۔ سینکڑوں ہے کہ تیرے نام سے بیزار بھی ہے۔ Allar nobir ummot ókkolor bicí asé, kintu Allah Rabbul Alaminor nam fúnon nanore fosón no goré de endilla kuthi kuthi asé. Asé né nái? E ótolla, ó bái, zol nizor decót zaibálla buliyóre lorai goittó taratori zongói no. Añárattú decót zaiyóre lorai goríyóre kamiyab óibálla buliyóre agottún imanoré bana foribó, amale sóleha goríyóre nizoré bútore fit gora foribó. Zetodin foijjonto nizor bútore fit no ói, etodin foijjonto añára decót zaiyóre mukabela gorí, decór mazé azadi tuair hoidde hotá yián misá hotá óibo. Ki ki gora foribó hoiyé de? Hoán ham? Tinnán. Ér bútore diyan imanor forisó, diyan kiyór forisó? Imanor forisó. 3 lombor ziyán asé yián amolor forisó. Diyan kiyór forisó? Noka matén hoibá. Diyan kiyór forisó? Arekkán amolor forisó. Allah Rabbul Alamine Allar nobire Mokkar mazé foida gorónor baade, 40 bosóror mazé nobuwot di baade, Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam Mokkar mazé 13 bosór foijjonto Islamor dawot dil de. Ei thaim yiánor mazé Allar nobire ze hoctó ókkol diyé, ar thaim yiánor mazé sahabaye keram ókkolore ze hoctó ókkol diyé, yáttun aró bicí hoctó Arkanor musolman ókkolore diyé. Diyé né no de? Hozorot Belal Habshi rodiyallahu taala anhu musolman zettór mazé óiye, ar zettór mazé baáre neille ibar uggúa ziba moula asé, iba ki accíl? Gulam accíl, kaferor gulam accíl. Iba zettór mazé musolman óiye de hotá yián girose hóbor faiyé, kafirre hóbor faiyé. E Belal Habshi rodiyallahu taala anhure moidanor mazé loi zai. Ó Belalore balur sóror mazé neçai eriyóre óttun fattór di Mokkar kafer ókkolore gór dil de gonda hísafe Hozorot Belal rodiyallahu taala anhure gonda gonda maribálla buliyóre. Eçé háttú zettór mazé bel thík ói zagói, Modina Mokkar balu ziín asé, iín óinottún aró bicí gorom ói zagói. Fiçar uore fattór diyé de, fattór ibá óinor holettún aró gorom ói zagói. Endilla goríyóre zulum goré de, endilla gorí zulum goré de. Mokkar mazé musolman asé de ítara Belalore surai loibálla honikka no aiyér, no aiyér. Ítara e thaimor mazé kuwot wala no accíl, cókti wala no accíl. Yar fore zettór mazé Mokkattú Modina giyói, Modinar mazé zaiyóre 2 bosór haçonor baade sahabaye keram ókkolor bútore e tinnán sifot ín zettór mazé aiccé, ítara foila cúrur mazé Bodoror lorai goijjé. Ar Bodoror lorair mazé tara 313 zon sahabi, eçé attú kafer accíl de 1000 zon. Ítarar loiyóre mukabela goríyóre uggúa no, duwa no, Mokkar lidar ókkol eke eke 70 zonore mariyóre jahannamor mazé foóñsai diyé. Toi ítara Mokkat accíl de, yó de musolman accíl, Modinar mazé aiyóre musolman accíl de. Mokkar mazé mukabela gorí no fare, Modinar mazé aiyóre mukabela goijjíl. Kiyá? Ítara zettór mazé Modinar mazé aiccé, ítarar bútore ek lomboror mazé Allah Rabbul Alamine Kuran Pakor mazé formar, محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار. E Muhammad, Allah Rabbul Alamine Kuran Pakor mazé formar de, Muhammad hoó de íba añár rosul. Muhammad íba har rosul? Allar Rosul, ze honó uggwá Allar bonda, Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allar Rosul no manibó, ibáre nobi no manibó, manúic ibá kafer ói zaibói. Tóile Muhammod ibá har Rosul? Allar Rosul. Dui lombor mazé formadde, "والذين معه أشداء على الكفار." Añár Habib jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ze sáti ókkol accíl, sahabaye keram ókkol, óde itará kaferor mukabelar mazé beci sokto accíl. Kaferor mukabelar mazé ki accíl? Sokto accíl. رحماء بينهم. Itará ekzon arekzonor dormiyanor mazé hóde beci rahamdil accíl. Yá añárar bul ói giyói. أشداء على الروهينجا، رحماء على الكفار. بين الكفار. Yá musolmane musolman óile hoijja, kaferor muntu accíl, zaitam, zaibar thaimor mazé óile mottón norom ói zagói. Óine no? Ítarar loiyóre milzul, kafer mucrik loiyóre milzul. Aijja Arkanor musolman ól mahallar mazé wazor mahfil goijjé de, hoicca fuainde jowan ókkole. Ó bái ól, jowan ílone sailé zodi tuáñra mahallar mazé beggúlone ettefak óiyore zodi se sailé honó ekkán bura ham mahalla yíanor mazé ói no faribó. Faribó né no faribó? Zedún maiyafuain córiyotor berudde soler, jowan fuain beggúlone ettefak óiyore zodi se rastar mazé neelile mottor maiyafua ibáre zodi bafore tuaiyore dhaki aní torzor fare gór golaile gola, ar noóile añára hoicca fuainde torzor fare beizzoti goríyum, tore beizzoti goríyum. En zodi hoódde óile bollokor mazé honó uggwá maiyafua góttu neelibó né? No neelibó. Ó bái ól, aijja zaga yíanor mazé aiyóre añára córiyotor uldha ham ziyán asé, yíanor mazé sáñt di de. Honikka zodi córiyotor uldha soler, maa boinan forda sára soler, honikka zodi nomaz no forer, honikka nica hár, honikka zena gorédde dóra háiye, honikka suri gorédde dóra háiye, honikka dhahathi gorédde dóra háiye, e thaim yíanor mazé zedún pawar ola manúic asé, zedún jowan ókkol asé, beggúlone miliyóre zibá kam, zibáye guná goijjé, zibá kusurman asé, ibár fokkó óiyore asami, fokkó óiyore zibá mozlum asé, ibáre zulum goríbolla toiyar ói zagói. Ói zagói né no zagói? Allar nobi sahabi ókkol accíl de kaferor mukabelar mazé sokto. Musolman ókkolor dormiyanor mazé itará ekzon arekzon fanir dhoilla accíl. Aijja zodi ettefak óiyore, ó bái ól, aijja Kurani mahfil kayem goríyore, nizor baf dada ókkol beggúlone házir goijjó, nizor maa boinaindore beggúlone Kurani hotá funor, fuain suaindore Kuranor hotá funor. Endilla zodi beggúlon ettefak óiyore zodi se nizor mahallar mazé zedún córiyotor berudde ham soledde asé, índor zodi rukito saidde óile, Allar kosom gorí hoóidde, e mahalla ínor mazé honódin honikka córiyotor uldha ekkán ham gorí no faribó. Faribó né? Tóile aijja óite e hotágan buzí loiyum de, zará juwan ókkole wazor mahfil kayem goijjó, Allar hañsé beca beci cúkuriya, nizor thiañ saito buliyóre zuwa kélar mazé hárai félai faitto, mobailor mazé, endilla bet kélar mazé thiañ ín mari di félai faitto. Allah Rabbul Alamine Kurani mahfil kayem gorai, Kuran ar hádisor hotá nizor mahallar maincóre funaibálla Allah Rabbul Alamine toufik diyé de yián ekkán. En buzí loiyum de, añár balair foila cúrur hañi aññí cúru goijjí de. Ín hontaráre hoóidde, juwan ókkolóre hoóidde, añár balai cúru yiántu óite. Ze góror mazé nomás noforér, ítare thani aní mosjidor mazé nomás foró. Ze góror mazé córiyotor uldha solér, ítare górot zai mana goró. Ze góror mazé bou anér, ítare góror mazé tal bazana gorér de, ítarare mana goró. Hoiccé zodi se juwan ókkole saá dóile, duniyair mazé en honó ham nái juwan ókkole gorí nofaré. Fare né? Ó bazi, baic sázi dóro na, harí loi aizagói de. Dór maincór zorfat nodile, juwan ókkole beggún ettefak óiyore thani góttu loi aiyé dóro na. Fare né nofaré? Toi dórmolla gorí nofaribó? Gorí nofariyó? Fariyum dóro na? Ekzon arekzonolla buliyóre, ó bazi, aijja thaim yiánor mazé ekzone arekzonoré zulum gorá cúru goijjé de etollá. Ekzone arekzonor hotá nomaner de etollá, cúddor bouwe zamair hotá nomaner. Mane né nomaner? No mane. Endilla bafe futor hotá no maner, fute bafor hotá no maner, báiye báiyor hotá no maner, boine boinor hotá no maner, no maner. Añárar bútore ettefak nai de tolla, ettehad nai de tolla, ekzon arekzonoré balai gora diyan nai de tolla. Allar nobi janab Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame dusra juddó goijjíl de Uhudor lorai. Dusra lorai honnúa? Uhudor lorai. Uhudor lorair mazé zettót mazé jehadolla manúic giyói, thaim iyanor mazé Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhu notun notun biya goijjé. Notun notun ki goijjé de? Ó bazi, notun biya goijjé de thaimor mazé Allar nobi hoódde, "Ó Amir Hamza, tuñí biya zettót mazé goijjó, tuñí jehador mazé no zaiyó, aziya góror mazé táko. Ar rait zettót mazé haçaiyóre fozor ottó óiye, góror mazé gusolhánar mazé gusol goríballa buliyóre boiccé. Nizor adoijja bibi ratiya haliya ainné de bibi zettót mazé matár ottú faní dhali der. Thaim iyanor mazé Uhudor moidanottún musolmanor torfottún awaz aiyé de, ó musolman ól, Allar nobi janab Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallamore kotol gorí felaiyé." E hotá iyan zettót mazé fúinne, Amir Hamzar hanor mazé zettót mazé giyé, ettór mazé Amir Hamza rodiyallahu taala anhu formadde, "Ó adoror bibi, tuñí añáre gusol gorá dibálla faní dhalot diba bon goró. Añár Habib janab Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallam Uhudor lorair mazé bóle cóhid ói giyói." Hoódde, "Añár toluwar gán do." Hotá iyan misá ekkán hóbor façaiyé de, musolman ókkolor himmot bañaibálla. Ebala zettót mazé hóbor iyan fúinne, taratari toluwar gán loiyóre Amir Hamza rodiyallahu taala anhu juddór moidanor mazé zaiyóre lorai goitté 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 goitté, akérottún uggúa Waháci buli hoiyóre uggúa gulam, Hinda hoiyóre uggúa maiyafua, íbar zamaire Bodoror lorair mazé cóhid goijjé de Hozorot Amir Hamzaye. Hone? E Hindaye manos goijjé de bóle, manos goríyore táikke de, e Amir Hamzare zodi añí zodi kotol gorí fari, Amir Hamzare zodi añí lot fai, ítar holiza siriyore háisaim, ítar hanore radi háisaiyum, ítar nakore kuçi háisaiyum. Endilla goríyore íba uggúa gulamore, zibar nam Waháci, zibar nam ki nam? Waháci uggúa gulamore hoódde, "Tui zodi se Amir Hamzare kotol goríyore, Amir Hamzar nak diniyan, nakkúa, han diniyan, sina siriyore holizagan zodi añáre aní di faros, tore añí edún edún enam dim," buli hoi. E Waháci de Uhudor lorait Amir Hamza rodiyallahu taala anhure sur goríyore, tir mariyore cóhid gorí felaiyé. Amir Hamzaye ki nizor sompotti háribálla lorai goijjé de, naki Allar nobi janab Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame hoctó faiyé de, hoctó iyanore bordac gorí no fari sura loibálla aiccé. Kiyólla aiccé de? Sura loibálla aiccé de. Musolmane hoctó fadde iyanore sura loibálla aiccé de. Ó Arkanor musolman ól, aijja Aikkafor mazé añáráre IDP kemor mazé Ruáingga koumore félai diyé de aijja 2012 óite loi. Arkanor musolman ól, honikkattú e hotágan hóbor asé né? E IDP kemor mazé Ruáingga koumore ki zulum gorér? Endilla Busidongor hárit, Rasidongor hárit, endilla. Eluggúa, ore Malaysia loi zaibálla loi zai de, ar na ki nam de? Camila. Camilar mazé, ó bazi ól, Mog bagiye musolmanor maiyafuain, musolmanor murubbi ól, musolmanor gura gura fuaindóre zolor mazé koid banaiyóre raikké de, cúddor fuar muúntu maáre zulum goré de, cúddor bafor muúntu zíyore zulum goré de, cúddor báiyor muúntu boinore zulum goré de. Ó Arkanor musolmanor, tuáñrare dhak marer de né? Ó Arkani ól, aijja tuáñra aramiyotor zagar mazé zai, tuáñra aram goródde, añáráre ki ki zulum goródde, e tuáñra beggúne nenor mazé dekór, tuáñra beggúne hane fúnor, suge dekór, yar fore yó añáráre kiyólla suraibálla buli ore nuayor. Dhak marer né no marer? Honikka zaibálla toiyar asó né? Asé né honikka? Nái kiya? Hóde huzur aijja boyan ín goitte hoite óiye de. Eçé boyanor mazé jehadolla hotá hoilé mottor naraye tokbir dile dhoóñr dhoóñr gorí ore Allahu Akbar hoi. Goittó zaito hoilé ezzonó no tíaibe. Aziya Ruáingga koumor musúlman ókkolóre, ó baázi ól, 7 din, 15 din, 1 mac, 2 mac, uwácca rakédde, cúddor maaré buar búndo zulúm gorédde baázi ól, añárattún aijjó foijjonto ódode añárar nattafaki, ekzon arekzon loi ducmoni. Aijjó ekkán ducmoni, ere bútore bout zonottún, ó baázi ól, baforé guli mari fúrai félaiyé, maaré guli mari fúrai félaiyé, cúddor fuaré oinor mazé zali félaiyé, endilla bicí nái? Nái? Aijjó kiyólla ekzon arekzon loiyóre ducmoni. E Amir Hamza rodiyallahu taala anhu zettór mazé cóhid ói giyé, Uhudor lorai céc óiye. Ebela zar zar egana guccí taré taré saibálla bóliyore aiyér. Zará mori giyé tarár koboror hóbor loiyóre aiyér. Uhudor lorair mazé musúlman 70 zon foijjonto cóhid ói giyé. Hozon? Ebela thaim iyanor mazé Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhur uggwá cúddor boin, Allar nobi jonabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallamor cúddor fuo, zibar nam Sufiya, zibar nam ki nam? Sufiya. Íbaye nizor báiyolla koboror hóbor loiyóre dúri dúri aiyér. Ar thaim iyanor mazé Allar nobiye dekédde fuo aiyér de yián. Ar fuo zettór mazé aiyér, atikká zodi báiyoré hálotot deké, hon hálotot? Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhure cóhid gorónor baade sinaré kuliyóre, hoillaré siriyóre logiyói, haçiyóre logiyói, han haçiyóre logiyói, nak haçiyóre logiyói, matá kuliyóre mogos kuli logiyói. Endilla hálotor mazé zodi báiyoré boine deké dóile bordac gorí nofaribó. Hozorot Zubair rodiyallahu taala anhure dhak mari hoódde, "Ó Zubair, zaiyóre tuáñr ammaré rukó goi. Íba zodi atikká deké dóile íba bordac gorí nofaribó." En zettór mazé hoiyé, Hozorot Zubair rodiyallahu taala anhu zaiyóre maaré hoódde, "Ó ma, tui kiyá no zas?" En zettór mazé ói dhekka mariyóre fuaré félai di, dóri dóri zaiyóre báiyor muúntu zaiyóre tíaiyé goi. Etónor mazé hoódde, "Ó Muhammod, aññí eçé añár bái mori giyé de yiánor perecani loiyóre aiccí de no." Kiyá? Ó Allar nobi, ze honó uggwá manúic Allar rastar mazé 1 gónta cómoi háçaibo, hotón? وقف ساعة في سبيل الله خير من قيام ليلة القدر عند حجر الأسود. Óde ze honó uggwá Allar bonda 1 gónta cómoi Allar rastar mazé háçaibo. 1 gónta cómoi hoçé háçaibo? Allar rastar mazé háçaibo. Óde ze honó uggwá manúic Lailatul Kodoror din ratiya, hon din ratiya? Lailatul Kodoror din ratiya Hajare Aswador samne zai. Hoçé zai? Hajare Aswad íba hoçé? Hajare Aswad hoçé? Mokkar mazé Baitullah. Baitullar mazé ze honó uggwá manúic ek ottó nomazoré adai goríbo, hoódde? Añárar mosjid iínor mazé 100000 ottó adai goillé zedún suwab, édun suwab Allah taala dan goríbo. Hoódde? Ek ottór mazé hoódde? 100000 ottó. Toi ze honó uggwá manúic Lailatul Kodoror din ratiya e Baitullar mazé zaiyóre Allar ebadot goré, íbaye Lailatul Kodor hoba faibo? Hoba faibo? 100000 kuwa Lailatul Kodor faibo. Endilla goríyore Lailatul Kodoror din ebadot goillé zedún suwab faibo, Allah Rabbul Alamin Allar bonda ubare, zibáye Allar rastar mazé 1 gónta cómoi háçaiye, ibare bóle yattún aró bicí dibo. Alhamdulillah. Tóile ekka ekka faida né bicí faida? Ya Rosulallah, añáttu honó sinta nái, añár báiyolla honó perecani nái. Tuñí zubane formaiyó de noné, ze honó uggwá manúic Allar rastar mazé cóhid ói zagói, manúic íbattún honó isab kitab sára manúic íba jonnotor mazé zagói. Yían onoré hoiyó de, aññí hoóde inolla aiccí de no. Toi añár bái zettór mazé mori giyói, cóhid ói giyói, añár báiyoré kofon tofon diya noforibó né? Hoóde aññí kofonor hoor loiyóre aiccí de. Ebela e tunot sáhabaye keram ókkole sual gorédde, "Ó Sufiya, Aijja tuáñr báiyor hóbor tuñí faiyó de. Tuáñr báiyolla kóforor hóbor loiyóre aiyóre foóñsó goi. Eçé añáttun uggúa Allar nobir ummot cóhid ói giyói. Ibár hone ekena guccí añára tuwai no farir, ibár hóbor gán honíkkare di no farir. Yóhon keén goijjúm? Tuáñr báiyore tó kófon loiyóre dófon diba. Eçé añáttu uggúa Allar bonda cóhid ói giyói de ibáre keén goríyore kófon sára ki dófon di félaitam né? Te torma Sufiya rodiyallahu taala anhu hoódde, aññí añár báiyolla kófonor hoor ainní de diyán. Hoódde ibá zendilla añár bái, ibá yó añár bái. Ibáre zodi kófonor hoor dibálla no táke de óile aññí ainní de íntun, tuñí tuáñra bora goríyore ezzonore ekkán ekkán do. Sáhabaye keram ókkolor giya daháidde. Ó báizi ól, ekzon ar ekzonolla hondilla, moótor cúddor báiyor kófonor hoorore borak gorí dedde. Ó Arkanor musolman ól, aziya zodi se modorasar mazé, moktobor mazé fanna forar din añár né ar ekzonor? Noka maton. Añár fuaindore fanna forar. Ó báizi, fañs ottó nomaz aññí forir. Aññí nomaz fori baade imam sábolla zodi se 100, 500 tiañ dito óile moótor mutuwallire loraito zar. Zar né no zar? Óda somaz ibar no táki matiya dine hoijjó. Honó uggúa maiyafua gorib maincór zor foórot diya forer. Ó báizi ól, ekena guccí zará asé, tarár dorbaror mazé zadde. Ó Arkanor musolman ól, bazo bazo maincé eén bebohár goré de, ibá uggúa oinno decóttun magi aiccé fán goríyore. Óine no? Hozorot Sufiya rodiyallahu taala anhu formadde, ibá zendilla añár bái, ibá yó añár bái. Aññí kófonor hoor diyán ainní, ezzonore ekkán ekkán do. Te tor mazé sáhabaye keram ókkole formadde, ó Sufiya, eçé ainno de ekkán cóñço ar ekkán dhoóñr. Yóhon honnán hári diyum? Ki tuáñr báiyore dhoóñr gán diyum, ubáre cóñço gán diyum, néki ibáre dhoóñr gán diyum, tuáñr báiyore cóñço gán diyum? Hoódde yían aññí hoi no faijjum. Yían hone hoi no faribó de. Sufiya rodiyallahu taala anhu hoódde yían aññí hoi no faijjum, tuáñra lotori baro. Lotorir mazé zar bákor mazé ziyán foré, yían de félaiba. Ebela lotori zettór mazé maijjé, lotorir mazé bóle bari gán Amir Hamza rodiyallahu taala anhur hañsé foijjé, dhoóñr gán ziyán asé yían, oinno uggúa sáhabi zibá cóhid óiye, íbar namor mazé uçí giyói. Ettór mazé Sufiya rodiyallahu taala anhu formadde, ó sáhabaye keram ókkol, lotorir mazé zendilla zendilla foijjé, endilla endilla goríyore taráre kófonor hoor bisái de félo. Ebela zettór mazé Amir Hamza rodiyallahu taala anhur eçé añáttu zettór mazé kófonor hoor der, matár uttú dile moótor thénggán uddá ói zagói, théngor uttú dile moótor matágán uddá ói zagói. Allar nobi jonab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame dekíyore duro sukor faní zari di hoódde, Amir Hamza, tui bicí dhoóñr uggúa hándani maincór fut accíli, tui decór mazé bicí pawar ola accíli, bicí pawar ola accíli. Aziya aññí nobir dórmo kobul goríyore, aziya tui añár nobilla buliyore, jahador mazé aiyóre, tui cóhid óiyore giyói de, aziya tui keén, aziya koboror mazé ekkán koboror hoor dó fursot no faiyóre zorgói. Ín hona? Allar nobi fura zindigir mazé bóle tinbar sukor faní zaijjé, dilor ocánti loi. Hobar? Yían mone rakí no faijjó? Tinbar. Ekbar Allar nobire Mokkattún Modinar mazé hijrot goríbar cómot, ar zettór mazé Mokkattún neeliyóre uggúa goltir mazé góille bóle, entú firi firi sai, ó Mokka Córifor, Herom Córifor minaror uzu saiyóre, dhak mari dhak mariyóre, guzori guzori añdil, ó Mokka, tui añáre faliyóre dhoóñr goijjós, tor bukor mazé aññí fala no óiyi. Toi ó Baitullah, aññí tor zagar mazé táki tákiyóre aziya tor ki goi de, aziya añár koume añáre mari dóriyóre, añáre decóttu neelai de félai de tolla, more tor félai zomor goi de. Ó Mokka, tui e hotágan monot rakíbi de, aññí ekbar tor zaga yíanor mazé aiyóre Islami hókumot kayem goríyum. Yían mazé ekbar sukor faní zariyóre haindil. Dui lomboror mazé Hozorot Hodijatul Kubra rodiyallahu taala anha duniyaittú entekal ónor baade Allar nobir bibi foóila. Tin lombor mazé Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhu cóhid óiye dé, e halot inore dekíyore dilor perecani loiyore sukor faní zaijjíl. Ó Arkanor musolman ól, aziya beca beci musolman ókkol nizor decor mazé zokde koboror hóbor faibo, zokde musolman ókkol moutor corbot faibo, zokde moutor ottor mazé hone ekela gucíye dekibo. Aijjó foijjonto hálor mazé, gudar mazé, faáror mazé, murar mazé, zobinor mazé, nalar mazé, tarár lac ókkolore januar ókkole kuththai kuththai rahádde, tarár lac ókkol añáráre dhak maredde, لاش میری کیوں پڑی ہے بے کفن، لاش میری کیوں پڑی ہے بے کفن، کیا کفن ملتا نہیں بازار میں۔ Ó bazi ól, iín eçe to kafer mucrike goijjé dé. Aijja zaga yíanor mazé aiyóre ekzone arekzon loi ducmoni goríyore, ó bazi ól, zar góror mazé tinnúa sairgúa bái asé, te mariyóre nalar mazé félai diyé dé. Ek din no, dui din no, sair din foijjonto nalar mazé fori roiyé dé. Endilla musolmanor murda beci accíl né no accíl? Accíl né no accíl? Toi añára nizore nize musolman hoi dawa gorí dóile, añárar bútore zodi sifot ín no aiyé dóile, añára zibonor mazé musolman no óiyum. Zibonor mazé zodi musolman no óile, añára nizor decor mazé honódin zai no faijjum. Te ótolla ekzonolla arekzonottú ki táka foribó? Muhábbot táka foribó. Ó bazi ól, zettór mazé Mokka fotá ói giyói, Mokka ki ói giyói? Fotá ónor baade ebela kafer ókkol honó mikká dáikul no far. E thaim yíanor mazé Waháci, Waháci hoódde íba honnúa? Híndar ki? Gulam. E Waháciye Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhure cóhid goijjíl de wá. Allar nobiye 14 zon maincólla buliyóre Baitullar debalor mazé sainbod mari di felaiyé. Duniyair mazé zedún insán ókkol asó, beggúlone zodi Islamor fana loito sóo dóile, añí nobir torfóttun beggúlonolla buliyóre ejazot asé, kintu e 14 zon manúic ínolla nái. Ín hoçé mari diyé dé? Debalot. Ela Waháciye ceçi ekkán foóñsaiye. Har hañsé? Allar nobir hañsé. Ya Rosulallah, añí Waháci. Ar añár zibá moula asé Hínda. Añára dunúzon musolman óibolla buliyóre sair, one yíanot añáráre ki mocuwara don? Kobul goríban né? Ín har hañsé foóñsai dé ceçi? Allar nobir hañsé. Allar nobittún dilor mazé Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhure ze tokolif ín diyé, ín dekíyore Allar nobittún dil no uzar. Ítarare ki banaibálla? Musolman ól banaiyóre assór dibálla Allar nobir dile no hoór. Étun mazé Allar nobi ceçir mazé juab dedde, tuáñra dunúzon Islam dórmo kobul goittó soó dóile añí nobiye kobul no gorí. Ín Allar nobiye hoitó saádde aijjó ceçi no foóñsa. Ín hone fúner? Hone fúner? Allaye no fúner? Étunor mazé Allah Rabbul Alamin Jibril Aminore de fáthai dé, Jibril, añár habibe añár bondalla buliyóre ze fáisala bair gorér, yián bicí búl ór, bicí búl ór. Toi zaiyóre añár habibore ayat ekká wohi hísafe nazil gorí dógoi. E ayat íbar mazé hoódde, إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. Ze honó uggwá Allar bonda Allar dorbaror mazé toubaye nosuha goré, toubaye nosuha gorí baade zodi manúic íba musolman óito saádde óile, yar fore musolman ónor baade, iman anonor baade amale saleha zodi goijjé de óile, Allah Rabbul Alamin manúic íbare gunar maf gorí dibo de bóle, guna maf gorí dibo de no, íbaye ze duniyar age guna gorí felaiyé, zeto dhoilla guna ókkol gorí felaiyé, guna ínore beggúnore bóle suwab loiyóre bodoli dibo. Alhamdulillah. Ó bazi ól, ekkán hotá buzí soó de. Maállar mazé hoijja de de. Fuaye fuaye hoijja dile bafe zaiyóre bafore bisar de de, ó bazi, tor fuaye mor fuare no mari more maitto buliyóre mui bordac gorí faittum, hoó né no hoó? Hoó de no né? Tor fuaye añáre maitto buliyóre aññí dilor mazé honó ocánti no aintám. Añár fuare kiyólla maijjé? Éilla hoijja de no né? Kiyá? Adoror fudde tolla. Adoror fudde tolla. Allah Rabbul Alamine Allar bonda ókkol zedún asé beggún Allar acek. Óine no? Beggún Allar acek, Allah añárar ki? Macuk. Allah añárar macuk. Ó bazi, aññí innái to. Allaré zodi macuk manito, foóila accíl de manúic ín hoiya. Thaim ibár mazé ya eçé bazu zona, mobáil loiyóre zaibói ya, ziyán mazé net fai ya. Ek zagar mazé bóle nati uggúa eilla faáror hañsa loiyóre mucé hoóñre de yar mazé boiyóre mobáilor mazé hotá hoór. Toi dada rasta bái áñçi aiyér de ecáror baade lot faiyé, haré? Natiré. Toi natittú fusár lodde, "Ó nati, tui eén cítor mazé, endilla mucár hoóñrani iínor mazé, tui eçé ki gorór?" Toi natiye zuab dedde, "Bura hál ín tui buzíbi né." Haré hoódde? Dadaré. "Í bura hále tui no buzíba, zogói nizamot." Hoódde, "Ó nati, ekka hoóse né, añáttu hoctho lagettó, toré cíte hár, mucáye hár, eçé háttun naláttu gondó uçér. Tui tóke eçé boi táikkos? Ekka añáre hoóse né nati ré nati." Toi natiye hoódde, "دو لفظوں میں کل چیز ہے، کل میری کہانی۔ دو لفظوں میں کل چیز ہے، کل میری کہانی۔ ایک لفظ محبت، دوسرا ہے جوانی۔" Ó dada, añáttu duwá sakka soledde, eén sola. Ze sakka iínor mazé eggúa cíte hoóñredde, añáttu hóbor nái. Mucáye hoóñredde, añáttu hóbor nái. Hoódde sakka ki ki? Hoódde ek lombóror mazé muhábbot. Keén muhábbot? Hoódde, ó dada, aññí mobáilor mazé hotá hoóidde íba tuáñr nati ubár loi. Te eçé hotár mazé moza dóri giyé de, añáttun eçé mucáye hoóñredde aññí hoói no fari. Toi dui lombóror mazé ki e? Hoódde dada, añáre ki mucáye hoóñribó, zuan así, hoiccá fua. Ín hodin táibo? Ó bazi, zettór mazé 30 ottún 40 faraile mottor zuwaniye céc. Yá zará zuan ókkol biya goríyore góror mazé bou hoódde baáre zai no faribá. Eén no hoó ya? Na, ó bazi ól, añárattú sair lombor, tin lombor, fañs lomboror mazé ekkán ki gorá foribó hoiyé de? Fañs lomborot ki? Fañs lomborot ki? Nomás. Ó bazi, góror mazé notun notun bou ainné. Bouwe dhoóñr maincór zi, rozai tucúk diyé zamairé, falong diyé. Ebela beci issá fuainde zoutok loduwa, zoutok loi baade sillat zagói. Ín loi zamat táitto zade. Hondilla? Zoutok diyé de ín loi. Allar kosom gorí hoiyé de ín zamat no óibo. Ebela zamai zamatottú zettór mazé aiccé, tin silla haçi zettór mazé aiccé, íbattú ekkán imanor sára fuitte, muazzine azan dile uçí zagói foré. Muazzine zettór mazé azan dile uçí zagói foré, bouwóttun yián gom no lage. Bouwóttun gom no lage, notun notun biya goijjí. Bouwóttun endilla goríyore sufat diyé, kuriyar hombol diyé. Endilla goríyore aramor bicánar mazé neçi de thaimot. Ó bazi, aró fojor azan de thaimor mazé gom bicí lage. Kiyá? Eçe cátan aiyé de. Cátane fanná hodún eén zut gorí fora de, uiththó mon no hoó. Ela bou íba e babode ki zamairé hoiyum naki muazzinoré hoiyum? Ki hoibó de? Saiyó ya. Maiyafua báfite báfite rasta ekkán faiyé. E mosjidor mazé bóle uggúa fatkua asé. Ki asé de? Fatkua asé. Fatkua zettór mazé asé, fatkua íbar mazé górot gole bóle fuaitta zai, fatkuar círir mazé tíyai táikke. Hone? Bou, bou. Zaiyóre eçé háttú muazzin ekka sóore zawa. Tahajjudor nomaz, tahajjudor nomaz foribó, yar fore ki goríbo de, azan dibo de na. Ela muazzin sáb zettór mazé zaiyóre foóri farot uzu banaitó sar, éçe saádde maiyafua uggúa tíyar. Muazzin sáb burá mikká, e zomanar gín. Tó muazzin sáb hoódde ki, "Ózi, tui eçé ki?" Hoódde, "Hakkú," hoódde, "aññí ek góra faní loi accílam niya, eçé faní loite zatikká bikká góra sossoraiyóre mazé giyói, góra hoçé ya?" Mazé. Mazé zeto mazé toi zeçá hoóde góra wani no faridde, yar mazé tíyai táikki diya. Toi ela góra hattú ana foribó? Muazzanottú ana no foribó? Muazzane hoódde hoódde tóile ozi hoódde tui ekka algalot za, aññí e durot tóne góra ani dine faijjum toré, añáttu hossol kúliyóre lama foribó ki, añáttu nuwás dúwa fora foribó. Eén zodi biza hoór illé nuwás dúwa foridde óile, eéñte thánda, maincé hoóde uwá, borokor mazé firis diye fán óibo. Ebela zettór mazé lami góra uwá zettór mazé átot loiyé, eçé háttú maiyafua aiyére itar hoór gillé tíyai táikke. Hoçé? Foóiror farot. Ela uggúa hoódde ki, ozi tui taratori gá aijjó gá góra laijjó nuwai to. Obade tui itar nuwai, tui edórar mazé fójor façe fán foóiror mazé tíyai táibi de. Toi tui loi aññí loi ducmoni ki asé? Tottú gá ar enguri foóiror mazé bazi januaror mazé enguri félai era fore. Ín no hoós tui. Aññí toré edóra céc. Hoóde ozi ekka gorí hoós na. Tui fottí din aibar cómot añár gañthor duattún asólot, asólot íba kiyólla hoós? Tor asólot tuánir zoriya añár zamai añár dháke no táke, taratori uçíyore mosjidor uzu aizagói. Aññí notun notun biya goijjí, añár zamai zodi tunor mazé fúañti no faile ar biya gorí laf ki óiye? Tui edórar mazé, kuañtar mazé mori zagói, tui asólot ar dine horos. Ela murubbittú ki hoó foribó? Eén cítor mazé aró zodi foóiror faní óiye dé óile, aró gaye zodi ekka bura mikká óiye dé óile, ozi accá thík asé, aññí buzí faijjí tui ki hoitó sar, aññí aijja óite fójoror nuwás górot fori, ende zok de asólot di mazan dito dé no accú. Yar ar ki endilla ói giyói. Allar nobi janab Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame formadde, "الفرق بين الإسلام والكفر ترك الصلاة." Musolman oddó kaferor dormiyanor mazé forok óiye dé bóle nomás. Yián fisé rakó. Ó Hindaye zetór mazé Allar nobir dorbaror mazé aiyóre, suwal yián goijjé, Allah Rabbul Alamine Kuran córif ayat nazil gorí diyóre hoódde, "Ó añár Habib, Hinda loi Waháci loi tuáñr dorbaror mazé touba saité aiccé dé, itarar guná inor aññí Rabbul Alamine maf gorí di, tará ziyán yar age gorí felaiyé, zedún kufuri ókkol gorí felaiyé, ín beggúnor tái aññí Rabbul Alamine ínore suwab loiyóre bodoli di." Toi hotá uán hoibálla saiyí de uá. Zendilla gura duniyair mazé zedún mohluk Allah banaiyé, beggúnor mahbub óilde Allah. Allah Rabbul Alamin nize acek boniyóre macuk banaiyé de Allar nobire. E Allar nobir dilor mazé endilla goríyore hoctó diyé de, endilla goríyore perecani diyé de. Allar nobiye bóle Wahácire oddó Hindare dhak mariyóre hoódde, "Ó Hinda, ó Waháci, tuáñrar gunáre Allah Rabbul Alamine maf goijjé, tuáñrare Allah Rabbul Alamine Islamor sáyar tole sára diyé, kintu tuáñra dunúzon honó mahfilor mazé zaile, honó ekkán mojlisot zaile, aññí nobir samne ekka goríyore no boiccó. Tuáñra zodi añár muúntu foródde óile, añár sasa Amir Hamza rodiyallahu taala anhur añáttu ekkán monot uçíyore perecani aiyé." Endilla perecani diba diyó, Allah Rabbul Alamine yíanoré maf gorí diyé né no de? Te aijja añárar góror mazé zamai bouwe hoijja diyé, óre zaiyóre zamairé maitto za. Gura fuainde, gura fuainde hoijja diyé, buráttu kiyólla inor mazé hoijja tanatani gora foredde. Allar aref ókkole formar, منفعت بھی ایک ہے اس قوم کی، نقصان بھی ایک۔ منفعت بھی ایک ہے اس قوم کی، نقصان بھی ایک۔ حرم پاک بھی ایک، اللہ قرآن بھی ایک۔ ایک ہی سب کا نبی، دین بھی ایمان بھی ایک۔ ایک ہی سب کا نبی، دین بھی ایمان بھی ایک۔ کتنی بڑی بات تھی، ہوتے تو مسلمان بھی ایک۔ Dhaktor Ekbale formadde, ó Ruáingga musolman ól, Ruáingga koum ól, tuáñrar faida yó ekkán hotár uore, tuáñrar kamiyabi ekkán hotár uore, kamiyabi ekkán hotár uore, tuáñrar nakam ó ekkán hotár uore. Tuáñrar Allah uwá, añárar Allah uwá, Añárar Kaba Corif howan? Añárar nobi howa? Añárar din howan? Ekkán. Yárfore añáráre Kuran nazil óiye de íba uggúa né duwá? Uggúa. Iín beggún zodi ek óiye de óile, ó Ruáingga musolman ól, eto boro ekkán hotá óito hoi faro né, tuáñra zodi beggún ettefak óita bóliyore. Naraye takbir! Naraye takbir! Sabiluna, sabiluna! Tarikuna, tarikuna! Sabiluna, sabiluna! Toi kuwot aibálla, cókti aibálla bóliyore age ek lombor kiyór zorurot? Kuwot cókti aibálla age ek lombore kiyór zorurot? Ettefakor zorurot. Ettefakor, etolla uánore fisé raki age yián dóijje de. Age kiyór zorurot? Ettefakor zorurot. Ó bazi ól, zettór mazé añára beggún ettefak ói zaiyum boi. Ettefak óiyore decór mazé zettór mazé lorai goríbolla zaiyum, hoó de añárattú átiyar no laibo? Lorai goitté átiyar no laibo né? Corotor bútore yián ekkán asé, kaferottú zedún asé, edún musolmanottú no lage. Kintu kessú kessú saman musolmanottú no lage, lage né no lage? Hoó de huzur, añárar ekká bidece modot goittó, toi añára decót zaiyóre lorai goittám. Decót zaiyóre modot goillé añára ki goittám de? Añáráre bidece modot goillé decót zaiyóre ki goijjum de? Lorai goijjum de. Ó bazi ól, bidecóttu luwa no foribó. Aijja gura duniyair mazé mochúr ói giyé de Ruáingga koum decót asé, bidecót asé, beggúnore holak. Beggúnore holak? 40 lak. Holak? 40 lak. 40 lak beggúne fozul hóros goré né no goré? Goré né no goré? Añí edde ecárot óite boiyóre 10 kili fan hái. 1 kili ki do? 5 tiya. Beggúne endilla hóssa goré né no gorér? Gura fuainde sáhat kiniyóre hár, bura gine cuñça háile hár, fan háile hár, hóssa goré né no gorér? Ó bazi ól, endilla goríyore hóssa gorí dentún, amodonittú bad do, córhare de dentú bad do, duk gorí dentú bad do, zórfare sóori diyóre hamai dentú bad do, iín beggún bad diyóre nize hóssa gorí duwa, entún 1 kili fanor dam dinor mazé dola goró. 1 kili fanor dam dinor mazé dola goró. 40 lakor mazé ekzone zodi 5 tiyar dóre dine dola goillé, ekzone 5 tiyar dóre dine dola goillé, ó bazi ól, 40 lakottún dinor mazé hó tiya zoma óibo hoi faro né? Hó tiya óibo? 40 lake zodi 40 tiya, 1 tiyar dóre dile 40 lak. Endilla 40 lake zodi 5 tiyar dóre zodi se dine zoma goré, ar nizor nai hára decóre faibálla, nizor al zobinoré faibálla, nize banaiyóre ejjí de gór ginoré faibálla, nize banaiyé de modorosar gine faibálla, nize banaiyé de efzohánare faibálla, nize baindí de moktoboré faibálla. Ó bazi ól, nize zodi 500 tiyar dóre dinor mazé zoma goré de óile, ó Ruáingga koum ól, 40 lake zodi 5 tiyar dóre zoma goré de óile, ekku dine 2 kuthi tiya zoma óibo. Hó tiya zoma óibo? Ek tiya óile 40 lak, dui tiya óile 80 lak, tin tiya óile 120 lak, sair tiya óile 160 lak, fañs tiya óile mottor uzu 200 lak. Bairor modot laibo na? Ó bazi ól, 200 lak tiya zodi se ek dine dola de óile, ek macor mazé e Ruáingga koum ine 60 kuthi tiya 5 tiyar dóre zoma goríle zoma óibo. Añára to ar bairor modot laibo na? Ó bazi ól, توحید کی امانت سینوں میں ہے ہماری، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہماری، ممکن نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ Añárar bútore zettór mazé imani takot zettór mazé ai zaiboi, añárar bútore zettór mazé ettefaki zettór mazé ai zaiboi, Ó Arkanor musolman ól, Arkanore ze januar ókkol, dutinga januar ókkole Arkanor mazé kéti goijjé dé, kétire hái féle dé, dutinga januar ókkole modorosare bái féle dé, moktobore bái féle dé, efzahanare bái féle dé. Ze Arkanor musolman ókkole zaga inor mazé zaiyóre nuwas foitto sar, ze Arkanor musolmanor fuainde Kuran foitto sar, ze Arkanor musolman ókkole zobinor mazé al goitto sar, e zobin iyanore faibálla ek lomboror mazé imanor takot, dui lomboror mazé zodi ettebak gorí dóile, tin lomboror mazé numazore zodi adai gorí dóile, Allah Rabbul Alamin añárare háñti háñti Arkani banaiyóre kamiyab goríbo. Toi ebela zar zar moto tete bábi sai, añár bútore cókti ki asé? Ó bái ól, cókti aite ek lomboror mazé añárattú ettebak ówa foribó. Añí aros gorí de onorar mahallat zedún juwan ókkole aziya thiañ hóssa gorí mahfil kayem goijjó, aziya ek kumatar mazé beggúlon ek buda ói zaiba goi de, beggúlon ek kotar mazé ói zaiba goi de. Nizor mahallar mazé córiyotor ultha honikka zodi soler dóile, añára beggúlon ettebak óiyore yíanottú rukibálla toiyar ói zaiyum bái. Fariyum né? Fariyum né? Yar fore tin lomboror mazé numas. Ó bái ól, Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, "من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر." Ze honó Allar banda zani funiyóre numazore cúri de félaibo, zani funi numazore cúri de félaibo, zani funi hoó de hondilla? Mosjidor mazé muazzin azan der, añí duanot boidha, mosjidor mazé muazzin azan der, añí górot boidha, mosjidor mazé muazzin azan der, añí rastar mazé gom marir, mosjidor mazé muazzin azan der, añáttu honó ham nái. Ek mani. Dui lomboror mazé añí zendilla ham goríyum, goríyum. Zedún ham goríyum, goríyum. Zodi se muazzin azan diyé dóile, azan ibá fúnonor baade añáttu numas fora foribó de yián zani dóile, añí Allar foros yíanore adai nogorí dóile, Allar nobiye formadde, "فقد كفر." Eddur hoiyé diya, "فقد كفر." Kafarar mani ki? Kafarar mani hoór dóilla asé. Hozorot Imam Ahmod ibne Hambol rahmatullahi alaihi formadde, hoó de "فقد كفر" mani Allar nobiye manúic ibá kafer ói giyé buli hoiyé de. Manúic ibá ki ói giyé de bóla? Kafer ói giyé. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi formadde, hoó de manúic ibá kafer no óibo, kafer óite diyan corot. "فقد كفر" mani gorédde hoó de diyan corot asé. Ek lomboror mazé manúic ókkol numazore kaza goré, kintu manúic ibá numazore fori dibo de yíanore, ibáye dilor mazé ekkán ocanti raké, yíanore mani raké. Hoó de manúic dilla nái, góror mazé meheman aiccé, dua di gorér, onto muazzin azan de félai. Accá, taratori meheman de nazor gorí, yar fore ki fori diyum? Numazore fori diyum. Ei numazore fori dibálla ibáttu dilor mazé ekkán torof asé. Añárar mahallar mazé yáttu aró musolman ar asé né? Asé né? Nái. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi formadde, hoó de manúic ibá háñti musolman no, manúic ibá fasek. Manúic ibá ki bóle? Fasek. Fasekor tobka hoddúr? Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, "إذا مدح الفاسق غضب الرب تعالى واهتز له العرش." Hoó de ze honó uggwá Allar bondaye, hoó de ar uggwá fasekor tarif goríbo. Ze honó uggwá Allar bondaye har tarif goríbo de? Fasekor. Tarif goróiya zibá asé, ibár lói bóle Allah Rabbul Alamin en naras óde, en naras óde. Allah Rabbul Alaminor arcó ziyán asé, tottorai tottorai rabe. En halla guccá óde. Fasekolla né fasekor tarif gorí dibálla? Fasekor tarif gorí dibálla. Ela fasekor tobka hoddúr óibo zar zar gín tete buzí. Ó bazi, abar Abu Hanifa rahmatullahi alaihi formadde, hoó de ze honó uggwá Allar bonda zani funiyóre numazore kaza gorédde gorér, kintu ibáye numaz yían fora foribó de hotágan no zane, yían foroz de yían no zane, endilla zodi óiye de óile, ó bazi ól, manúic ibá bóle kafer ói zaibói. La zar zar moto tete bábi sai. Ó bazi, ar silla háçi aile, silla uggwá háçi aile, ibáye age fañs ottó foro, no ottó ibáye ar juma no fore. Kiyá? Hoódde uçá iín aññí age eddúr nozaníleyó ya zani. Mosála zani toó. Tin silla, ek silla eggúa háçi aiccí toó, aññí mosála zani. Jumattún, fóros nomazottún aró juma boro no. Fóros nomazottún aró juma boro no. Honikka fóros nomaz ekkán goza goijjé. Yíanoré hoóde fóros nomaz sair rahát foriyóre adai goillé, dui rahát fori adai goillé, mogoribor nomaz tin rahát fori adai goillé adai óibo, náki sair rahátor mazé só rahát foillé adai óibo? Keén hoón? Sair rahátor mazé só rahát foillé adai óibo né? Nomaz óibo né? Noóibo. Honikka jumát dui rahát loon no fa. Jumát dui rahát nomaz loon no fa. Manúic íbattú dui rahát foillé óibo náki sair rahát fora foribó? Tóile sair rahát foriyóre adai gorí fare de yían dhoóñr óibo náki jumár gán dhoóñr óibo? Dui rahát tákan dhoóñr óibo. Sair rahát tákan ki nomaz? Zuhuror sair rahát fóros nomaz, dui rahát tákan jumár nomaz. Honikka jumár nomaz zodi loon no failé, íbattú sair rahát fóros nomaz fori diya foré. Toi Imam Amir sáb óre silla eggúa háçi aiccé dé, yá ki buijjé? Jumár nomaz fora no foré. Ó bazi ól, buzón né? Sáhabaye keram ókkolore Allah Rabbul Alamine amolor forisoy de, تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله. Ó gura duniyar insán ól, Allar nobir sáhabaye keram ókkolore ek lombor mazé kuwot wala, cókti wala kaferor mukabalat, dui lombor mazé tarar dormiyanor mazé millasar, tin lombor mazé tuáñra tarare saiba de, ini tarare dekíba de hondilla hoi faro né? Rukkaan, noóile rukut, sujjadan, noóile sojidat, yabtaguna, ítara talac goré de, fadlan minallah, Allar rahámotore. Kiyót? Kiyót talac goré de? Allar rahámotore hoçé talac goré de? Kamiyabire hoçé talac goré de? Ó bazi, añárar kamiyabi talac gorá hondilla hoi faro né? Ecáre azan der, murubbi mosjidor dháke zargói. Eke zará nomaz tam fori zasé na? Hoóde ó bazi, no, ita duan bon gorí félaibo. Aññí ekka gorí ar beci no hóbor gán fúni aiyí. Kamiyabi hoçé tuáñr? Ar beci no hóborot. Ó bazi, manúic uggúa bóle hoicca fua uggúa buzurgoré zai hoóde, "Huzur, añáttu uggúa beci fualla azzu lager. Añáre uggúa faní fora do na." Buzurge botol uggúa loi botol diyé. Azinna binna tin thaim hábi faní botol ibá. Fua ói zaibi. Ite faní botol furai giyé de hóbor tobor nái. Huzuror hañsé zai hoóde, "Huzur, ya 1400 bosór farai giyói, Kuran Córif fano giyói giyói né? Furan ói giyói né? Amol kiyá no gorér?" Kiyá uçó? Hoóde, "Huzur, one faní fora diyó de, añáttu fua óibolla no né?" Fua hó. Toi huzure hoóde, "Uçá, tottú fua óibar tara tura kessú asé né? Fua óibar saman taman kessú asé né?" Hoóde, "Fua óibar saman ki? Tottú bou asé né?" Hoóde, "Huzur, aññí ende kiyal no gorí." Toi tui bou sára fua hoçé fabi? Bou sára fua hoçé fabi? Arkanor musolman, aziya hoóde Amerikaye gorí dibo, ICC kote gorí dibo, YCA gorí dibo, Cinattú manúic zar, Japanottú manúic zar, Raciyaye sek goittó zar, Amerikaye sek goittó zar, Kanadaye sek goittó zar, Indiya sek goittó zar, ítara beggúlune bou sára fua tuwai dibo de. Faibo né fua? Arkanor musolmanottú Arkanor báite mone hoódde óile, sáhabaye keram ókkol zendilla rukut do sojida gorí gorí, nomazore fori fori ore Allah Rabbul Alaminor rahámotore talac goijjé, endilla Ruáingga musolmanottú talac gora foribo. Ó bazi ól, aziya añára fañs ottó nomaz, ó bazi ól, cúdu duniyailla no, aijja kiyamotor maçor mazé zeto mazé manúic ókkol zaibo bóle, kiyamotor maçot zeto mazé manúic ókkol zaibo, أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة. Eçé ya bicí maincóttu bidecór mazé fuain nái ya? Asé né nái? Uggúa maincóttu bóle Amerika ezzon asé, Kanada ezzon asé, Malaysia ezzon asé, Saudi Arob ezzon asé. Hozon óiye? Sairzon óiye. Toi bafe hoódde, "Ó fut, Romzan na iftari gorá no foribó né? Hána fina to zeén mone hoó eén hái no faijjum. Ó fut, añáre kessú thiañ bóri do na." "Accá, thík asé, obá, hailla bóri dir." Sairó báiye bóri diyé thiañ, ezzone 1 lak, 1 lak, 4 lak. Hoçé? Hoçé bóri diyé? Bikac simot. Hoçé? Bikac simot. Bafe de tobor ín no zone. Ebela saádde, "Obá, aññí thiañ bóri di, WhatsApp or mazé hóbor hoói di bóle, ei sairó fute." Ela baf duanot zaiyóre hoódde, "Uçá, Añár fuainde thiañ bóri diyé bóle 4 lak, ekká saá sai. Saá dói, thiañ 4 lak bóri diyé. Ebela 4 lak zettór mazé bóri diyé, hóde uçá añáre thiañ gín ekká tulí de sai. Hakkó, thiañ to tulíballa hoór, tuáñttú simor kut aiyé né? Simor kut aiyé né? Hóde yían to aññí honódin no dó sai. Simor kut lagibó to. Hóde uçá ya keéngorí yó? Óne simor kut no failé yó, ze sim bikac goráiye uá, ítar ID gán liyaiye goi. Góror mazé zai saádde, fua zibá mori giyé, ítar ID loiyóre bikac yián goráil de, ítar ID edde hoçé giyé. Thiañ tulí faribó? 4 lak ki surot asé? Allar nobi janab Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame formar, "أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة." Óde añár ummot ókkol zettór mazé kiyamotor maçor mazé zaibó, óde thaim yíanor mazé Allah Robbul Alomine óde añár ummot ókkolottún foóila cúruttún hísab loibó de yían óilde nomazor hísab. Yían kiyór hísab? وإن صلحت صلحت سائر عمله. Hóde zar amol, zar nomaz bála óibo, ítar oinno amol beggúlon bála óibo. Ebela zettór mazé kiyamotor maçor mazé gilam, ó bazi, aññí hój goijjí de sairgúa, hój goijjí de hoówa, umra goijjí de añcthoówa, Romzainna sódka goijjí de 10 bosta, kurbainna mujjor goráiye de háñt moinna, endilla kurbanir suab, ruzar suab, endilla istarir suab, Kuran Corif telawot goijjí de suab, hójor suab, endilla umra goijjí de umrar suab, iín beggúlunor thal loiyóre zettór mazé kiyamotor maçor mazé zaiyum, eçe foóila cúruttún, añárattún uggúa kut fusár loibó de, íba óilde nomazor kut íba. Ki ki hoi faro né? 2 4 2, hoiya, 2 4 2 44 3 4 3, 2 44 3 4 3, 2 fójoror dui rahat, 4 dobol asóror dó zuhuror sair rahat, sair rahat, mogoribor tin rahat 3, ecáror sair rahat fóros nomaz for, 4-or ganot sair raháitta fóros nomaz, ar uggúa 3 asé de íba óilde utiror nomaz. Zehón uggúa Allar bondattún ei kut íba zettór mazé, ei foóila gañthir mazé zettór mazé kut íba maribó, íba zettór mazé tuáñttú bezal ói zaibói, ó bazi, tuáñr hój hoçé zaibói, tuáñr umra hoçé zaibói, tuáñr ruza hoçé zaibói, tuáñr zokat hoçé zaibói, tuáñr sódka hoçé zaibói, tuáñr Kuran hoçé zaibói, tuñí honó mikká edún suab ín loiyóre kamiyab ói no faribá. Etolla buli Allar nobi janab Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallam formadde, "أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة." Hóde zehón uggúa manúic háliya kiyamotor maçor mazé zaibó, manúic íballa foóila cúrur mazé hísab óibo de yían kiyór hísab? Nomazor hísab. "وإن صلحت صلحت سائر عمله." Hóde zar nomaz bála óibo, yar forgín beggúlon bála óibo. Nomaz bála óile ki óibo? Beggúlon bála óibo. Hóde zar nomaz hóraf óibo, manúic íbar oinno amol beggúlon borbad zaibo. Allah pake añára beggúlunore ek lombor mazé Allar hókum, dui lombor mazé nobir torika. Ó bazi ól, duniyair mazé Allar hókum nobir torika mozin no soli, yar digital zomana aigiyói. Yar kiyór zomana aigiyói de? Ó bazi, saár duanor mazé zodi boi den áte zodi saá háile nam muk kala gorí sai táke, ite hongangor manúic no hobo en hóde. Toi ére saár hánar sistem hondilla, baáñt, den átor mazé saár goloc sigottá loibo, baáñtor mazé saár goloc loibo. Digital zomanat aigiyói de yá. Ín Allar nobir torika niki? Ya, eçé aiyóre fen fiñda cúru goijjé. Ó bazi, tiyar mazé mutur dite, eçé háto añárar eçé guda saijjé fán. Tiyar. Ín Allar nobir torika niki? Duniyair mazé, ó bazi ól, Allar hókum, nobir torikar uldha zodi solidde óile, ó bazi, mal ó faiyum, sompotti ó faiyum, doulot ó faiyum, Endilla bibinno doronor sóori tuaidde óile sóoriyo faiyum. Dec bidecor mazé duitto saidde óile duñri fariyum. Ó bazi ól, añára zodi Allar hókum, nobir torika zodi sári di de óile, ó Arkanor musolman ól, Allah Rabbul Alamine ziba Kuran córif ayat iba hoiye, "إن الأرض يرثها عبادي الصالحون." Ó gura duniyar musolman ól, tuáñra zodi Allar hókum, nobir torika mozin no solodde óile, duniyair mazé honodin, honodin izzotor zindigi gorí no fariba. Murar mazé bóle zour af táke né no táke? Kétir mazé kéti goríle zour af zodi nerile beggún dágoi né no dágoi? Dágoi. Ó bazi, uggúa zour af zodi ekkán gunar mazé táke, kéti goródde ítiyo dágoi, al goródde ítiyo dágoi, murar mazé dargúa háçe ítiyo dágoi, dágoi né no dágoi? Bout bosór baade háfiba mori nati futi ai baade, ela nati ainde bafe de ítara bicí óiye. Bafe de hoóde, "Añárar dada tarar zomanar mazé hollaré agottú diyóre áñçito. Yar digital zomana aigiyé de no né, hollaré agottú diyóre kiyólla áñça forer? Holla dhoóñr né les dhoóñr? Holla dhoóñr né les dhoóñr?" Toi les to muinna mikká hísafe lesoré muntu di áñçile bec zaibo né ki no zaibo? Fuñçottu tuñçottu zaibo, hoódde sóba. Zaibo? Ete surote cókol endilla mikká no lager á? Nakolor mazé, nakol ziyán de yían muinna né ki ella dhoóñr ceñtha? Muinna ká? Yían muinna noóile nosolibó de tolla. Tui utiye buzódde digital zomana aigiyói, hollaré fisóttu diyum, lesoré muntu diyóre áñçiyum. Ebela zettór mazé gúnattu baáre neille, foóila cúrur mazé kétteilla asé dite lot faiyí. Hoóde uçó, murar mazé no tákis, ki óiye? Hoóde uçá, zour af agor gín loiyóre ín loi becóm óigiyoi. Ya keén óiye? Hoóde ya uçá matá hóraf óibolla les muntu diyóre áñçer. Aiyó, edórar mazé baijja no loile ar no loile, bout bosór zalaiyé. Ó bazi, uite dou loi aigiyói. Ite nahollá loi aigiyói. Ite uñsawá loiyóre aigiyói. Baijjar loi baijjar. Ebela háfa háfa hoóde, hoóde uçá añár dada tará holla agottú diyóre áñçto de, yá de uçá manúic dáito. Yaka manúice añárar gaa uzu aiyér. Yaka manúice añárar gaa uzu aiyér. Bout todún bade báfi saádde hoóde uçá ibá no háçibo de baf dada din no dóra foribó. Holla wá zettór mazé firaiyé, hoçé giyói al goróiya, hoçé giyói dargúa háçoiya, hoçé giyói kéti goróiya. Sahabaye keram ókkole zindigi zendilla gorí goijjé. Ó bazi ól, yar uldha digital zomana aiccé buli hoi, Allar hókumore bad diyóre, nobir torikare bad di, endilla goríyore zodi zindigi gorí de óile, ó Arkanor musolman ól, aijjó foijjonto no buzódde, zará, ó bazi ól, zará añára kurbani goillé, kurbanir zulalla buliyóre aiyóre duaror mazé magito de. Magito né no magito? Samma borgua ine magito no aito? Ó bazi ól, gudam mazé saibo aibálla buliyóre magito aito de. Endilla moksad maiye Arkanor musolmanore baijja baijjai aijja Bangladecor mazé foóñsai diyé de cúde ekkán haron. Yián óilde añára Allar hókum nobir torika mozin no soli de tolla. Allah pake añára beggúnore e Allar hókum nobir torika mozin soli, nizor decor mazé azadir sáte zai, nizor imanor de amolore basaibálla, nizor imanor de izzotore basaibálla Allah pake beggúnore toufik ata formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.